Епископ ныффыста Хетӕгкаты Къоста. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, бирӕгъ зыд кӕй кӕны, чидӕрид зоны. Раджы та иу бирӕгъ нӕхӕдмӕ хордта, афтӕмӕй адӕмӕй туг уарын кодта диссаг ӕвналынмӕ. Цас мытысти, уалмӕ уонӕстӕ хурхы нынныхсти, атылди, адари, нал уыд йӕ сӕрӕн, ам уыд йӕ кӕккӕнӕ ахӕм ӕвзарӕм. Крикку хӕстӕджыты долгуынты зилы, бирӕгъ йӕ цыппӕртӕ Криккумӕ тилы. Ай та сын диссаг у, рагӕй-рагмӕ никуыма бабӕллӕд бирӕ хӕстӕгмӕ. Хику фӕзӕрдӕхӕлд абаз йӕ цуры. Цӕй-ма, цы мӕ кӕныс, сырдмӕ кӕм дзуры? Иу цӕстмӕ фезмӕлын, иннӕ ныдзагъуыр. Крику цӕстӕнгасыл рагӕй уыд ахуыр. Бирӕ хъӕлӕсы фатау фӕцавта даргъбырынкъ, афтӕмӕй уӕныстӕг сдавта. Бирӕ хӕсулӕфы, фервӕзт ма рынчын.